ini media korte doa na pastame nang itum kado ko ipantame akiru ki party lo ke bang ko itu coba tingkan lasi lahelo pini nilitum 18 lumbajong constituency lada APHLC party ke claim ke dam anso se ke pang tang kon thek dia phan nilitum pini constituency committee ahin benitum mai phapon lo lasi ajaha pada nilitum arpu aku cepek kontulo la constituency long nilitum APHLC ke pang tang kontek dia pang tu nilitum matasi lada ajaha arpu cepek konte mesenji tu nilitum tenang am nilitum arpu ta cepek konlo lapen kedam tang nilitum 18 lumbajong penke MSC result nilitum cetheglong lo nilitum harada APHLC penke kerem dum lo puta kali abinom eti nilitum remre nilitum kerem kali non ke hai lake Bongali Bihari tum si ke hai nilitum cetheglam lo lumbajong constituency long ke Ladakh ke Chesotum Suri Throp Sira Tharo Throp Sose Ana Books do Bonda nilitum aninga du ka bang kela hello hala Suri Kep Akar B Inglo Asotum hala to phan rap du namat Bongali Bihari phan pehai da bang sinitum aninga du initum Khelong ri cerai kom thip nang tukama tha thekatum ke Suri Krit Trop kan itu long dulu Suri Bongali Bihari phan pihai nang patun bang Suri Krit ar kep an long dulu tu ante hala Suri kep akar bi long asotum matha dam pe me asonte ilitum kenang jilang jike Suri hini ra pharu ko lo polo te ilitum ke hai setan nilitum ningduk lo la Suri kep arat atau maban matha dam thek thede ramat kamatha aklong pili thek thede ramat ilitum adet ke pibira kam si klemrong lasi nilitum ning chepe oi e lapen constituency long APS tin a leaders atunta ning ke oi ji kalesi kabdo kawe claim pe minang kusini nilitum arjap thiblo laso karjap thip ateng pen tini nitum jahat nilitum ladak arpuda nilitum cepek onlo ajar lake peng pelang arpu mukhan nilitum dak arpu thapom thulo lasi non ke bangji town committee election nandang lo MP election hut amname nilitum APHLC pen kache pahai ponje pansi nilitum non dobe sang sepen nilitum kam claim pon lasi ilitum inglo asotum mohet tame nili phana pachini lo dimasa khetum garo khetum rengma khetum garbia khetum siama khetum itum jong sila $60 the chichini lo pulote ilitum aphan jok tanang un energy ilitum aphan lapen birtanang pilo BJP itu non ame thang rolling lo setame non halatum chi osi nili tum malong cepa ogun ko birtanang pialo lapen nili tum lakemo July 4 alis nili tum alame tum han deng kon ko theda public amai pi sonil tum petu konjimu akewangji aceklo tetapi tum cisikon bom la central committee ben jong se tum kado we cingki ciwai kon lo pulote joglo pulote nitum epedo konji pasin tum kacisi kacedang kon sonda do ponase hala sorni lumbajong arat doan according to doan paname jongsi Congress along BJP along ASDC along kapre political party along aname ci open bank at pulote nitum hala sorni most welcome lo alam nitum di ke illegal lagi itum cini holdo state election commission na bangso panchayat aron bensi kasilam posi dili tum ke aprang mendating di pulo bonanda nitum ke ding dedet
Office tame nitum PIL da pilo PIL ke number ke lain 15 2022 15/2022 Asia pinongan ke pini hearing kipa jut hearing ta hai ko kusi pinangan tum chethan lo sitame non hedjong nile tum high court pen advocate bang beta kan pale thu alang le nile tum mana pa senior tengal pen lo advocate general bate advocate ang bong pen akethe du isi kodal lo high court lo advocate general la bang Telangana dam jingko masih pini ya bang ke case bang tho thedel masih pini hearing itu tuji ko bang pini done de lo posi adhu ka practice ko beta bang pangda ko banang kacin ko posi al ben beta napale asi ningi bio nam nang jalam bang gavelo positive si ko mata konan ko atima akyas le thora sonde pini bang pinangan lam hamas dame dopo sedame advocate general bang bang ajat masih itu bang case bang tho thedel lalu itu man pandar lasi karbiang long arah tuan pantame APHLC legal sales secretary ben dame nale tu man ninga klong ben kiro sinang choro thulo atima east west karbiang long ben dame kidam tang KCC election uta nale tu acap kursi vote nange pide itu MP election 39,000 plus MLA 58,000 plus la ben non 1 lakh le kayo le tu nasi lake isi ang theglo karbi atum ta dule lo nglong asun ta dule lo lake isi ke paprang na tu sidang bom lo awareness bang high bom lo busi ile tum ladak ke thek podlong nasi ka do ka be ninga klong pen akhia dat pen APHLC plan vote nang ki pen nang chara atum akorte injir do an phans tame meli APHLC legal sales secretary pen tame ning kang sam angka dom kado karbi ang long aran tame bejelo lang sini lang tik ko Doramla constituency lo election na hoilo lage alam ki hala ballot box bang war phiramat met for dotu sitame hala sorni bangga goma mana bang kulone goma mana party nole dake mix dake chingoi kum ke claim bang komalone sida nona koi gi bange APHLC ya tum masi mege thor lo ballot box anda APHLC tum sike phalang no kusa koi bi pon ho lasi lo teng bulo tang te lake partiality bina lang pami nang ji lapen hola da kendo ke mama lo bulo tang te SJC tum da do lado ka be congress na dolo BJP ke lake dom cholo APHLC independent to bangoi kum stame congress mata nem de BJP mana nem de SJC mana nem ne non ke ke APHLC tum masi ne mare la bulo tang te lake article 14 Indian constitution da karkan lo lapen section 47 di Assam Police Act lasoteng point 1 along masih ada ketok do lage police tuma duty ke partiality kali dia nangji black long kali dia nangji lapet human right protection pinangji human right protection na lo kelong nang ke a department masih fail human right protection kali non ke wrong sapimar cibuk kai tum joane si DC office long ala sapimar to honda kachi kom da ahema sor asmar man ne ponla hang approve abe pinben asi approve abe pin pen pulo tang te la ken dap ne pune evidence ekalong ta kitong do section 3 long ta lasi mune da tum ki job lu pen nang lang rop nang lang ai posi la puson ke claim lo posi non dong si administration atum ta la puson kenep ta ba saing to telang pulo tang te ele tum da PPHL si abi tum pen dam si da tame west gar bang long tame dhana to dam la ko 14 violate lage district administration atum si mopine pina suluk suda pulo tang te ala tum sa dai to enai number 1 CM number 2 Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sila swat ke ching khoreng lage asi pini ne tum larda pen pangdalo lapen non ke bang jilang same tum peaceful pen ing samjin pen itum chethenga chokali pen itum karbi mate ing longa khai panke awareness bange tam bom ko than bom bo anu tina karbi tanon pen dule dan nanti posing itu maksan nahela ala da kidnap nangi ke ala da lam nangi kla makala starving bocok ke madini dela ingo chok ko dala to masih inquiry nangji kalimadi laso ben se hur chudut ko boda ante hala tumhan inquiry tu thesi la APHLC phanam ke lang senet ba APHLC phanam ke ber thik je phan lok si la tum la rong aso tumhan net konar la si la bange chok che la si la ke ahok atang sai long nangji la pen ho pen alang ni ki posong se la ke APHLC bitung pen la ke che song nang ko rapjin pen la justice bang long nangji lak di blak bom ba de ni
Lason pulodang de tuliram rong hangke disqualify na ibitumen ke model code of conduct ron karkan lo APHLC aflek hala anujok na wat repeat BJP aklembang putum office ayman na pre fill up ting fill up obi pot tuliram rong hang pan disqualify pide lo model code of conduct arong ating ben election commission met people inside there lage plag om chinnam lo lapen aphong election aprangs na men itum awareness ipidam aron alam ka thana nitum siksidul Indian constitution ateng ben itum kar biara tame lang du nai khek du nai ji de delong ri chara kom nai nitum awareness ipidam along tame aphong lo dang pridun mai tame lahai people administration lo any that action